Meron ko. Ikotay ko. Pamanak na. Yan. Flower girl kami. Ay, ano ba? Lassen. Ready. Butong. Flower girl kami yan. Oh, look at me. Last time, ma'am. Last time yung picturean sa uniform. Last na lang ni Hangila nga. Formal attire. Atong ikaw lang na kasi. Yes. Very good. Gusto rin kita ang smile dito namin. Wait lang, baby. Wait. Some more. Straighten ang back. And happy. Okay na? Doko gamay lang ang ulo. Talok sa itataan. Doko ang ulo. Down your head. Are you shy? Wait lang. Ilang ba na? One more. I'm not shy. No! Agad kayo, ha? Very good. Kailan mo yun? Gaon na? Okay, dali ang mata sa akin. Dali. Look at the camera. And smile. Very good. One more lang ba? Smile. Wait. Back. Tulog sa akin. Sabi mo. Sana lang. Basta yung last. What? Bebe, wait lang. Nabuli? Like a princess. Good. Sa pakakamukutan niya. Nice. Okay. Takitong dito. Kasi kami mag-iyo, ha? Sa? Mag-iyo daw. Asya po, Tom. Mag-iyo daw ay, ha? Wala kami. Doko. Look at the wall. Okay, nice. Gonna work. Very good. Ready. Look at me. It's okay, just a moment only. Just one picture and then it's already done. One more. It's already Sagas, behave. Okay na yan, mami. Formal wear mo. Okay, kasi kita anang ga. Look here,